Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqalerpoq. Aap, immiussilluta aallartitarpugut. Appiguk Ilulissani Sermermiuuninngaanniit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnuk manna tassa unammisitassagut tassaapput kvartfinalimut angunnikut siulliit ilaat Atuarfik Jørgen Brønlundiminngaanniit Parnannguaq Mathiassen aamma Ulla Huk Janussen. Unammisassarivaallu Ilulissani nipilersortartut peqatigiiffianniit Jens Ole Nathanielsen aamma Sandra Jeremiassen. Tikilluaritsi. Qujanaq. Qanorikkut? Pissangakujuppisi? Suu. Unamminissassagut. Soorunami. Professionalinut unammilerluni. Tusaamasaannarsiuk. Ernumanaq. Tassa kingullermik tamaaniikkassi ima nassuiaatereernikoriarassi qanoq ingerlariaaseqarnerluta. Immaqa aallartiinnarutta. Nalorsiissutip siulliup taallartaatualerpara imaapporlu. Taava tamarmik qaqqipput. Taava tamarmik qaqqipput. Inerami. Asu. Qimapput silagilluarmat. Qaqqipput. Nanagarput pinnersoq. Qaatamavitta qaqqitta. Taava tamarmik qaqqipput, qaqqarillu qaanut issapput, massa ila unnaasartut, allalingaasat torsupput. Nerrillutillu tiitupput, inereramillu appipput, manna nunarput pinnersoq, tassa nuna assitsuusoq. Ilumut, taannaavoq. Pointinnappusi. Ilulissani nipilersortartut. Qujanarmi. 1-0. Apeqqutitaanut uani. Tamassi aperissavassi. Ja. Akissummullu eqqartumut qaninnerusumik akissuteqartut pointinnakkumaarput. Timmiaaraasuuguma. Taanna saqqummersitaq. Uani meeqqat aneersuni Julia Berthelsen erinarsortuuvoq. Kisianni saqqummersitaq timmiaaraasuuguma qanga saqqummerpa? Timmiaaraasuuguma immaqa 2000-ikkut aallartinneranni missaaniua. Oh, okay. Siakka taanna albumi timmiaartaqarpoq ila. 90-it naaneraniunngitsoq. 90-it naanerani taamaassinnaavoq. Julia immiussisaqattaarnera. Ingasaa. 2000-ikkut qanippai? Taasa qanormita qoriaassappat? 2000, qassi? 2000-imoqaannarta. 2000. 2000, ukioq 2000 eqqoriarparsi. Qanormita Atuarfik Jørgen Brønlundikkut? Uagut 96. 1996 eqqoriarparsi. Eqqorpoq. Oj! 1996 saqqummerpoq. 1-1. Nalorsiissutillu tullianut. Imaapporlu. Inuuniloqqajaaqaanga. Nipilersortartut. Aqagussamut. Qaanga. Makiterpunga niaqora. Annernavissoq anner. Ilumut. Ilumoorpugut. Ii. Naasuutikka aajuku, Paarnutilersoq ilalivissoq imertarnissaraluunniit. Eqiangaara, eqiangaara, qaammanaasimagami. Ininnguara tukavissoqaaq asaanissaraluunniimmi. Eqiangaara, eqiangaara, imigassarlugu immissinnut naapikkaangassi inuunerit allamuit sanguissortaqimmat. Imigassarlugu immissinnut naapikkaangassi inuunerit allamuit sanguissortaqimmat. Ai. Pointinnappusi. 2-1. Apeqqutitaanni siulliuniuttussaavusi. Imaapporlu. Annguigakkut saqqummersitseqqaarput 1990-imi. Saqqummersitaq qanoq taaguuteqarpa? Qiviatsiarattannga. Eqqorpoq. Ii. 2-2. Nalingissuarpusi. Arpi. Aamma unammineq. Piitumila pattattuun unammineq. Aajunalu tullinnguuttoq. Aamma isigaat tunginnukarnera. Oqarfigeqquvoq asavagit. Aqquttakivoq. Qanormaa? Ja, qaamavoq. Ana? Qarlukkuuvoq. Okay. Uummaasung. Aatsaat takuat tikeqqammerpoq. Asannilerputit aamma isigaat tunginnukarnera. Oqarfigeqquvoq asavagit, asavagit, asanaqigavit isigisaruna kusanaqigavit. Aqquttakivoq, aqqut qaamavoq, asannilerluni maannaquagit, aggeqquagit, nuannisaqquakkit, asavagit, asavagit, asanaqigavit isigisaruna kusanaqigavit. Marluk. Ei. Eqqorpoq. 3-2. Uani apeqqutitaani Nukannguakkut Glennilu peqataasinnaanngillat. Oh my God. Nalugaluarpara kisinnaanera kisianni imaappoq. Albrecht Damgaard. Qanoq angissuseqarpa? Immaqa una tupajarusinnaavara, asukia. Naa, angisoorujuuvoq ila. Angisoorujuuvoq. Atagu. En komma qassi firsiusinnaavara? Naa. 90. 90. 91. 92. 91. Anginaarpara. Imanangajak. 1 meter 89. 88. Misiliut, misiliut. Qanormita? Ata illit, illit. Naa, tassa immaqa tamatuma missaani eqqoriarpara. 1 meter 88. Aa. Ajunngilaq. Okay, ajunngilaq, aa. Ajunngilaq. 1 meter 88 eqqoriarparsi. Uagut 1 meter 82. 1 meter 82 eqqoriarparsi. Eqqortorlu tassaavoq 1 meter 80. Seriøst. Pointinnappusi. 4-2. Avalaanikuusimarpasikkaat. Massakkut ataatsimut erinarsoqatigiilertussaavugut, suna atussamaarparput? Unnuaq Band. Ja. Unnuaq Band. Qatanngutitut. Piareerussiappinnarmarpusi. Ja. Situa. Dory. Qatanngutitut iginikuuagut kisiviit katassinnaanatik isigisarnikuusimagama taarsivoq paanngarputit ikinnguna, ie, ie. Najunngiliuk sivisooqqissumik takunngilagut. Annilaartaqaangali saneqqullutik ilassinanga isumaga sequmittara isamilluni, ie, ie. Qujarusuppunga nuanneqisumik saninnikkavit. Inuunerit ingerlagut mianersorlutik atoriuk. Inuulluarit, inuulluarit, asasaara ikinngutiga, ie, ie. Nalorsiissutip tullianut ingerlaqqiinnariarutta. Imaapporlu. Isummallu makku pingaaruteqartut. Sammiuartigit naasutut pillugit. Imerterneqarlik, sikkersinneqarlik, aja kusanat ilumut. Aas. Manngaal. Ingasaat. Illit? Ilisariviuk? Ilisarinngilara. Immaqa nipilersukkap taallartinnera imaattorsinnaavara. Qanormaa. Naqisimaneqarneq. Ja! Siussiorpassapput. Naqisimaneqarneq. That's okay. Ja. Naqisimaneqarneq artornarneqarneq akerlerittuarneq qatsuunaveqarneq. Inuunerput manna sukarnertigut issannguneri portugaatillugit. Ila. Yes. Qoqqoq, taannaavoq. Sisoqaq. 4-3. Ullaq. Ulitittoq. Ja. Apeqqutitaanut siulliukkumaarpusi. Nipilersoqatigiit qanoq taaguuteqarpat? Siulliorpalupput. Uillut, uillut ila. Qanoq? Uillut. Uillut. Eqqorpoq. Ja. Taamaalillisilu naligiilerpusi. Qaparnannguaq. Illarnerinnermi minutsilerpugut. Tullinnguuttoq aajuna. Parnannguaq. Perorsimavutit. Nipilersortartut. Perorsimavutit. Asuk, atagu. Perorsimavutit. Atagu. Perorsimavutit. Tassa tulliamiga taaginnarpoq ilaa ilisarinissaa. Perorsimavutit qanoq erinaqarpa? Asalloqi. Naa, sugaanu uangaanngilaq. Ilaa. Perorsimavutit. Qujan. Tunuartiinnarusukkussi. Naamik. Naamik, kukkuunga. Suu. Perorsimavutit. Ilaa, uanga aamma. Tassa tullia, ajunngilaq, tassa tullia tusaqqaarlugu immaqa. Atornaarsikkallarparsi. Ilissimi eqqoriagassaqarpisi? Jaa. Okay. Siulliuniukkumaarpusi. Perorsimavutit asanninneqarlutit. Siulliorpallapput. Qanormaa. Qaa. Nukannguaq. Ippagerit. Perorsimavutit asanninneqarlutit. Meerannguaq. Aap. Aap, asa, inunngorami. Ana. Asanninneqarlutit. Naa. Taqqalaat, perorsimavutit. Perorsimavutit asanninneqarlutit. Qanormita? Naamik. Taqqalaat, ana. Taasisariaqalissuusi? Imaattoq. Okay, taamaappoq immaqa siulliuniuteqqikkussi. Aat. Perorsimavutit asanninneqarlutit maannakkumut asasammi. Atuarfik Jørgen Grønlund. Aat. Aamma naamik. Naluara. Asu. Ulf Lars. Nå. Ilisariviuk? Inuit Toqqilaaruk. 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 Perorsimavutit asanninneqarlutit maannakkumut asasannut. Ilaa taanna. Nauna, sorliu. Maannakkumut asasannut. Taannaanngilaq. Perorsimavutit asanninneqarlutit. Maannakkumut asasannut. Perorsimavutit asanninneqarlutit maannakkumut asasannut. Maannakkumut asasannut. Taanna. Aap, suna? Suna? Ita. Suna? Maannakkumut asasannut. Qanormaa aallartittoq. Kikkuma? Kiisa poppingulerpoq. Siorna. Qanormaa aallartittoq. Nå. Aap. Aap. Inuka. Qanormaa. Aap. Kikkut atungarinera eqqaamavisiuk? Aap. Ilaat, ilaat, naa. Jo. Ilaatik imaattoq Uummannarmiut. Annu. Ilaatikkut atugaat. Aap. Ilaatikkut atugaat. Ikinngut qanormaa. Naamik. Ilaatikkut atugaat. Erilarsortussaassuarsi tassa. Nalorsiinertaaq taamaakkami uani. Erilarsuassaagami. Ilaatikkut atugaat. Imaattoq. Qanormaa aallartittoq. Taasisariaqalissuusi. Kammannguara aajuna. Yes. Yes. Kammannguara aajuna. Eqqorpoq. Qarasarasiappaluk. Kammannguara aajuna. Nuannarisara aajuna. Na, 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 na. Perorsimavutit asanninneqarlutit maannakkumut asasannut. Kissartuarputit, asannittuarputit, uummammitillertumik. Uummammi tillertumik nuannaartuarputit asanninneri pillugu. Inuneri nakussatsimmagu. Oqaluttuarputit nuannarisaqarlutit. Inuneri puiornagu. Inoqatit nalilerlugu. Ej. 5-4. Aap. Apeqqutitaani uani Nukannguakkut Glennilu aasiit ilaasinnaanngillat. Imaappoq una nipilersugaq Paaviaaraq Olsenimit taalliarineqarlunilu eriniarineqartoq. Ataatsimukkunni saqqummernikuuvoq. Ataatsimut qassimi? Siulliorpaluppusi. Fem. Eqqoriarpisiuk femmi? Femmi eqqoriarparsi. Aap. Eqqunngilaq. Tassa ataatsimut qassimi saqqummerpa? Qassi firsimi saqqummersimanissaa ilimagaara. Taava taamanikkut ataatsimuuliorlattaallutik nutaanik, Sivisuallaaleqaasi. Siusinnaavoq, tuiusinnaavoq. Ila. Taakku arlaat. Naamik, ajorpaluppoq. Ajorpaluppoq. Tre. Ima. Tre. 2003. Naamik, ataatsimut en, to, tre. Tre, tre. Suna tre? To. Glenni. Atagu. Sunaana qanoruna perisut? Ataatsimut qassimi saqqummerpa una nipilersugaq? Qanormita ulloqartutit albumi qassigaat? Tassami soorlu ataatsimut ilaasinnaanngilaq. En, to, tre, qassi, taava qassi, eqqoriaginnartariaqassuunga. 1900. Naamik. Naa, ukioq sunaanngitsoq kisianni ataatsimut normu qassi. Ataatsimut normu qassi qanoq soorlu? Albumi ataatsimi. Eqqoriassuunga. Uanga eqqoriaginnissuunga. Aa. Naamik. Naamik. Qanoq oqaqqissinnaavit? Ataatsimut qassimi saqqummerpa? Nå, normu qassi. Aa. Uanga normu fire immaqa. Fire. Ajunngilaq. Asuki naamik ilaa. Asuki uanga naluara. Taasisariaqalissuusi. Ajunngilaq, misiliut. Qassi? Fire. Fire eqqoriarparsi. Eqqorneqanngitsoorpoq. Aa. Uani apeqqumi pointinnanngitsoorpusi tamassi eqqortoq tassaavoq ataatsimut tre. Ajaa, hallo. Selv. Nalorsissutip tullianut taallartaalu imaappoq. Ullut atoriikkagut. Siulliorpaluppoq nipilersortartut. Ullut atoriikkagut sail. Taannaasinnaavoq imaluunniit ullut atoriikkagut, ikattuupput ullut atoriikkagut. Ullut atoriikkagut. Ullut atoriikkagut tusaamasaaneq. Aa? Aa. No. Atoriikkagut immaqa uanga artorpakka. Taannaasinnaavoq. Eqqorpasinngilaq. Taannaanngilaq. Ilissimi eqqoriagassaqarpisi? Naamik, eqqoriarnikuunngilaq atuaqqaassuunga. Okay. Aap. Aajuna. Ullut atoriikkagut aamma atugassagut. Siulliorpalupput. Aamma salloq. Ullut atoriikkagut aamma atugassagut. Ullut atoriikkagut aamma atugassagut. Ullut atornikut atoqqillugit. Atagu, uta. Uta. Atornaarsikkallarpisiuk? Okay. Atueqqilerpara. Ullut atoriikkagut aamma atugassagut. Siunissami nalunaqisut. Atuarfik Jørgen Brønlund. Assaaqqaginnaneq. Ullut atoriikkagut. Ullut atoriikkagut aamma atugassagut siunissami nalunaqisut akiuukkumaarpugut. Ullut atoriikkagut. Atugassagut. Atuaqqilaaruk. Ullut atoriikkagut aamma atugassagut siunissami nalunaqisut akiuukkumaarpugut. Kumaarpugut. Ja. Ila. Qanormaa? Qanormaa? Akiuukkumaarpugut. Qanormaa aallartittoq? Paasisariaqalissuusi. Two, en, go. Naam, eqqarsalaarta. Qanoq aallartinnersoq eqqaamavisiuk? Atorunnaarsikkallarpisiuk? Atorunnaarsikkallarput. Appai aamma aperissavakka. Nalugaat. Ilisaraasiuk? Tullutaa. Okay. Siulliuniuteqqissuusi. Ullut atoriikkagut aamma atugassagut siunissami nalunaqisut akiuukkumaarpugut. Sequnngerit assallu isaallugu. Siulliorpalu. Sequnngerit assallu isaallugu. Ii. Ilisarnartorujussuuvoq. Kikkut. Tassa. Asuki. Kisianni ilisararput. Asuki. Qanormaa. Aningaaq Tobiassen aamma Tupaarnaq Ingemann Mathiassen. Erinarsorput. Nuka apatissuujuk? Apatami. Naagit tassa ajugaasuusiuk. Guitarersinnaaviuk? Misilinnarlugu. Ja. Torrutiinnaq. Ja. Siminngaanniit. Uummatinni pisumi. Naleerut ikumaavoq. Uummatiga kissaqaaq. Sequnngerit assallu isaallugu. Malugiuk uummatima tillernera. Tassuunakkut paasiuk assaneqaravit. Asanninneq tunniussara. Tigummiuk erligiuk. Uagami inuuninni. Illit piaarneruvutit. Ullut atoriikkagut. Aamma atugassagut siunissami. Nalunaqisut akiuukkumaarpugut. Yes. Ja, naani pajua. Eqqorpoq. Ilulissani nipilersortartut peqatigiiffiat pointinnappoq, naligiilerpusi 5-5. Ja. Apeqqutitaa imaappoq. Akissutaanut eqqortumut qaninnerpaamik akisut pointinnassapput. Alrighty. Tassa Asasannut taanna nipilersugartoq taamatut ateqarpoq. Saqqummersitaq. Avatakkut saqqummersitaat nunarsuaq inuuffiga. Saqqummermat Tupaarnaq Mathiassen qassinik ukioqarpa? Oh, shit. Nipilersortartut peqatigiiffiat qanormita? Tusind qassimi saqqummerpa? Nalunngiliuk? Suna? Qanga saqqummernersoq. Maa, taakkuukkua kukku. Kisianni Tupaarnaq Inuusuppaa. Inuusussuataarpoq ilaa, aap. Taava. Qassimi saqqummernersoq eqqoriarsinnaagutsigu taava kisipallassinnaavagut. Qassimi cirka. 2000 nalaanni. 2000 nalaanni, aam. Taava immaqa, taava. Immaqa 17, 18. Immaqa 18. Aalajangiupparput. 18 eqqoriarpisiuk? Ja. 18-it. Uagut. Ilissimi? 16. Uagut 16. 16-it eqqoriarpisi. Pointinnattoqanngilaq. Tamassi ataatsimiunut ilaarassiuk. 17-inik ukiorarsimassaaq. Unnummullu nipilersugaq kingullerpaaq tikinnialerparput. Naligiillusilu. Aja. Ii? Aina taallartaa. Ipini Danmarkimut. Qanoq? Asumigooq nalugaat. Siulliorpalupput. Asumigooq nalugaat qanoq inuuneqassasoq. Assigiinnaariarniarluni. Taannaavoq. Qanga inoqarluarmattut. Tutsiuppoq qassarissuminipi. Ernivoq Usuup nulia angutivaqqami. Inerlugu suliarisami. Aqaleraraat qungujorerlutik. Kalilluni tikittaleruni. Asumigooq nalugaat qanoq inuuneqassasoq. Atorfeqarumaarneralussumi. Illoqarsoorannguaralu. Nukappiaraqatinnguaralu. Arsamik unammilerpugut tuaviorlusi isiginnaariarniartigu. Eqqorpoq. 6-5. Pointimik ataasiinnarmik nikingavusi, apeqqullu aamma ataasiinnanngorpoq. Siulliuniitissuusi imaapporlu. Taalliortuullunilu erinniortoq kinaava? Siulliorpalupput. Sanagaarpaluk, nanorpasi. Aa. Soorlu. Kinaavamita? Naluivilli. Uani, naluara ilumoortumik. Naa. Kinaavamita imaattuunngilaq taalliortua? Isussusinnaavugut. Ja. Naami. Taava naluara. Sorry, what? Naluara. Atuarnaarsippisiuk, taava illuatungaaniittut aperissavakka. Kina taalliortuullunilu erinniortuua? Kujataarmioq, Qaqortormioq. Kina. Kinami. Kinami. Husiasinni, naami. Kina. Aqqalu. Taalliortuullunilu erinniortuua. Asuki immaqa Jens. Jensinnguaq. Qanormita eqqoriarsuisi? Juat. Juat. Soorlu tusarnikuullugu taamatut. Johannes Berns. Naa. Taasisariaqalissuusi atermik. Nielsiunngikkuni, Juaanngikkuni. Qanormita eqqoriarusunnerlusi? Eqqoriarpisi ilissi? Johannes Berns. Eigil Petersen. Juami, atagu. Naami. Niels Jensen. Soorlu qanormita naluarpasik. Taasisariaqalissuusi? Naluara. Jens. Nathaniel. Jensi. Niels Jensen. Nothing to lose. Uanga naluippara. Niels. Atornarsinnarparsi. Egede. Jens. Jensimik eqqoriaavisi. Naamik, atorunnaarsuarpara. Okay, atorunnaarsipparsi aat, atorsinarsi. Taava uagut, aap. Eqqoriaasereernikuugassi. Uani eqqorneqanngitsoorpoq apeqqut tassaasorlu. Kina taalliortuulluni verinniortuua. Akissut eqqortoq tassaavoq Kristen Poulsen. Kisianni unnummut tassa pointeqarnerpaavusi ilissi. 6 pointerpusi, ilissilu 5 pointerlusi. Taamaalillisilu aamma unnummut ajugaasuuvusi. Semifinalimullu aamma ingerlaqqillusi. Unnummut unammisaat Atuarfik Jørgen Brønlundiminngaanneersut Parnannguaq Mathiassen aamma Ulla Huk Janussen. Peqataanissinnut qujaffigalusi tammajuittussilaarpassi. Qujanarujussuaq piffissaqarassi. Ilissi erinarsunamita toqqarnikuuisiuk nipilersunga suna? Mechanics in NE. Rasmus Rosing Ronja. Tassalu maani aamma uagut appigumik aallakaatitsinerput tamaanga naanialerparput. Semifinalimut anguttut tullii aajuku. Tulliani tallimanngorpat takussaagut. Unnugu illoqarfipput alakkarniarpiuk? Unnugu naapinniarpiuk? Unnugu allamut sanaartani suna tamarmi allanngorna pianngikkaluarpoq aasiit. Unnugu illoqarfipput tiguarniarpiuk? Unnugu sapinngisaarniaqi. Unnugu allamut sanaartani suna tamarmi allanngorna pianngikkaluartoq aasiit. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.